Seger banget ini baru balik. Malam-malam orang-orang pada tidur. Gua habis ngojek, langsung jaga kampung. Waktunya. Jaringan tri. Lama amat lu jalan, lenjeh bener lu. Apaan? Buset, belum ditutup ini portal. Untung gua yang jaga. Kalau kagak mah buset deh. Apa sih ya? Aman. Aman semua, aman gua. Toy, itu kan siapa baru ya? Nah, iya gitu. Ya, hebat banget itu dia. Pak, kagak balik lu udah malam. Ya, Pak, ini mau pulang, Pak. Mau pulang, Pak. Pulang-pulang lu. Iya, iya. Yuk, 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 yuk. Sepi juga nih begini. Au. Aduh. Ada siapa? Mana? Bang. Mana pergi? Mau pulang nih gua. Pulang? Iya, sekali nyari rokok. Oh, nyari rokok. Ya udah dah, no di bawah warung masih buka. Hati-hati, Bang. Malingnya di sini banyak. Tenang aja, ada gua. Kampung ini mah ada gua aman. Ah, siap. Sain lu. Bohongin lu. Sapam tolol. Mampus. Aman binggau. Sial dangkalan nih bocah nih. Sapam dablek. Ada aja nih bocah. Ah. Sepi juga di kampung ini ya. Kali gue nemu cewek di mari nih. Dia lagi aja udah. Samperin dulu. Bang. Lu lagi aja. Iya, Bang nih, rokok di sini pada tutup tukangnya. Itu situ bu, kapan warung Madura? Agak Madura itu. 24 jam di situ. Tadi kita ke situ, warungnya kebakaran. Ada aja lu, warung kebakaran kayak gini kagak ada asapnya. Terus mau kemana ini lu? Mau nyari lagi nih. Oh, suruh masih buka dong. Iya, makasih ya, Bang. Bocah gelagat-gelagatnya aneh nih bocah nih. Ketemu aja di mana mulu gua nih. Gua ikutin dah. Cakep banget motor. Vespa lagi. Aduh. Lumayan ini kalau dijual nih. Lumayan ini. Duh. Siapa lagi? Goblok. Tadi bocah lari kemari nih. Buset. Suara apaan tuh ya? Woi, balik lu ya. Kucing. Buset, kucing. Au. Au. Gara-gara lu. Tai banget lu. Maling nih gua tahu nih. Maling. Goblok. Mana nih? Gua kejar lu. Om tolol. Goblok lu. Besok gua kesini lagi, banyak banget harta karun di sini. Aduh, warung gua sepi banget. Aduh. Gara-gara corona, RT gawean cuma tanda tangan doang. Kagak bakalan ketipu gua kali ini nih. Gua sergep tuh. Masa Allah. Diam. Apa? Masa Allah, Pak RT. Maaf RT. Saya kira tadi maling. Sialan buat lu. Salim. Maaf RT. Habis sarungnya sama, warnanya sama ini kayak gini percis banget. Emang sarung gua doang yang punya begini ya. Lihat nih modelnya, hah? Hah? Daglok buat lu. Iya, Pak RT. Emang mana malingnya? Tadi lari kesonoin. Di sono bener. Ayo ikut saya. Wah, ngapa gua juga diajak? Jande muda.